l'année en s'enfuyant par l'année suivie. Encore une qui meurt, encore un pas du temps, encore une limite atteinte dans la vie, encore un sombre hiver jeté sur nos printemps. Le temps, les ans, les jours, mots que la foule ignore, mots profonds qu'elle croit d'autres mots pareils, quand l'urte te coulève sa voix sonore, combien peu de mortels écoutent ses conseils. L'homme les use, hélas, ces fugitives heures, en folle passion, en folle volupté, et croire que Dieu n'a pas fait de choses meilleures que les chants, les banquets, le rire et la beauté. Son temps dans les plaisirs s'en va sans qu'il y pense. Imprudent, est-il sûr de demain, d'aujourd'hui? En dépensant ses jours, sait-il ce qu'il dépense? Le nombre en est compté par un autre que lui. À peine lui vient-il une grave pensée, quand, au sein du festin qui satisfait ses voeux, ivre, il voit tout à coup de sa tête affaissée tomber en même temps les fleurs et les cheveux. Quand ses projets hâtifs l'un sur l'autre s'écroulent, quand ses illusions meurent à son côté, quand il sent le niveau de ses jours qui s'écoule, baisser rapidement comme un torrent d'été. Alors en chancelant, il s'écrie, il réclame, il dit, ai-je donc bu toute cette liqueur? Plus de vin pour ma soif, plus d'amour pour mon âme. Qui donc vide à la fois et ma coupe et mon cœur? Mais rien ne lui répond. Il est triste, et le front blême de ses débiles mains, de son souffle glacé, vainement il remue, en s'y cherchant lui-même, ce tas de cendres éteint qu'on nomme le passé.